Pakarjâ'â tangghâl 9. Ta' langkong Pak Saleh ghâdhuwân tompangan dâ' Ka' Asmar. Nèko Pak Asmar sè nangdângaghi aji. Atas nama Roa Grup Ababi. Ababilè persatuanna. Mèla rapak bâktona bangsa Lèmoyo' èyatorana maklum jhughân. Atas nama Grup Amabil. Samangkèn pon abhungaè. Cocok. Ènona kabhunga'an jhughân bilâ pon dâpa' Asmar. Bâktona. Dari Grup Ababil. Pak Aji Sujipno pon padâ ngèrèng. Rowa Ahmad Pendowo Limo, napè polè rowa Pak Supat Abadi. Nèko Ka' Asmar sè akarjâ'â. Artona ma' tangghâl 30 Ka' Ibrahim. Ca'na nangghâ' rowa Putri Ayu. Putri Ayu. Wa' Dul Kamar, Lè', Wa' Dul Kamar ma' empon ongghâ. Ènèko dârina Potè Fitri, ghânèko lè' dârina Potè, dârina Potè. Jhâ' ngara' samar mongghun sèr kabulâ. Jhâ' ngara' samar jhâ' sèr kabulâ. Lè', kan mon ta' tekka sakè' atè. Mon ta' tekka lè' ma' sakè' atè. Kakancana pon padâ ngèrèng. Bilâ Ababil tantona rowa Pak Supat. Pendowo Limo Ahmad padâ ngèrèng. Rowa Atip tantona ta' marè kerro. Nèko sanonto pon padâ along-polong Zainal. Tantona pon padâ Pak Saleh along-polong andi' Pak Haji tompangan Sujipno. Asmar. Bilâ Ababil tanto Ka' Supat, tanto Ka' Supat. Jhâ' ghibâ alèng-lèng, Ka'. Napè polè nèko Ka' Asmar, Lè'? Amiyana jhughân ta' katèngghâlan. Sakan-kanan nèko pon padâ ongghâ. Nèko bâdâ kalèbun seppotan dârâ Pak Haji Sujipno. Anèko lè' ma' ampon ongghâ. Ngro' bâdâ katowana Pendowo Limo Tarètan Ahmad. Nèko sinala marè akarjâ. Tantona ma' mabâli tèngka. Pak Haji Sujipno rowa padâ bâdâ. Ca'na sinala rowa nompangè polè. Tanto andi' ajhât akarjâ, Pak Supat. Andi' ajhât akarjâ, Ababil. Kalangkong. Nol kamar tarètan bulâ. Ta' parlo bulâ dâ' ka obângnga, asal dhika kasokan nangteng dol kamar bulâ. Kendhing telleng lè' pajhât alos, kèng sè nangteng nèko dol kamar. Mon ngajhâghâ maèlang Fitri madhâpa' tolos. Pokok dhika Nèka tao ngala' samar Pak Haji Mukhlis, Haji Sujitno, Haji Suwari. Mon ngajhâk maèlang lè', meddhâ patolos asal dhika endâ' ngantos. Pokok sè polè ngala' samar, pokok dhika ngala' samar, pokok dhika tao ngala' samar. Tangdheng nèka, tarètan. Gendhing talang pajhot alon. Marèna, Lè'. Napè polè sè nenteng pajhât lebur, pajhât lebur. Sè ngajhâk maèlang pagghun èpatolong. Sakèng kabulâ Mas Aang korang jujur, Pak Haji Sowari Sinar, Pak Haji Sujipno korang jujur sipon. Ngabâs tangdheng, Dè', cè' alossa, cè' alossa. Ca'na Pak Salè, Lè', malem sanonto tamba arassa Dul Kamar. Ca'na Pak Salè nèko arassa. Ca'na bulâ Fitri ma' ta' tolos Salè. Mon ta' tolos, pagghun èpaksa, pagghun èpaksa. Mbak Mariam majukan Pak Salè, nèka bâdâ è pangkungku. Panèka tuan rumana, malem mangkèn talèbât bhunga. Rowa ka moyo, ponapa dhârè? Napè polè rowa tarètan sipon, labâna Mas Aan. Jhâ' ma' nandheng mara jârèya, ta' iyâ. Lagu nunggun lagu toronan tangdheng. Raji Suwari, ponapa dhâ-bâdhâ? Adâ' Ji Suwari toron, la, Lè'. Rammè jhâ' tamoy. Mon sanonto padâ along-polong. Nèko sanonto Aji, Ka' Dul Kamar padâ along-polong atè. Ghi kalangkong, Ca'na Pak Saleh. Atep si ganteng dengan iringan gending Miss Galang. Polana ta' marè kerremmat Rasid pimpinanèpon. Mator nyamana. Duh, tan-tarètan, kong-langkong dâ' ca-kanca grup, ta' marè kerrong, èyatorana ongghâ. Sè èkoca' nèko ratona tangdhâng, bilâ nangdhâng mara'an nèko kabbhi orèng padâ senneng. Adhu, adhu. Panangdhâng cè' nyamanna, cè' nyamanna. Nèko adat tanto sè nangdhâng. Roh Mas Aang padâ ngèrèng. Napè polè Pa' Haji Suwari? Ta' katinggalan karwa padâ sipon. Panangdhâng pajhât nyaman. Ca-kancana pon padâ ongghâ. Along-polong padâ samporna. Along-polong padâ samporna, Ka' Haji. Sanonto pon padâ ngèrèng. Jai Jatun, Jai Putri pamilina jâgâna, bhunga emmas lè' adhina arapa kana. Ja' enna'. Asonna kemala jembar. Pa' Saleh tuan rumah èpon, malem mangkèn sakalangkong bhunga. Ja' enna'. Kaator dâ' sadhâjâ undangan, Bapa' Èbhu, sakalangkong longghuèpon ca'èpon Pa' Saleh. Sakalangkong longghuèpon.